Un idiot ne trouverait point d'eau à la rivière. Proverbe français. Ce proverbe français, un idiot ne trouverait point d'eau à la rivière, signifie que même dans des situations où quelque chose est évident ou facile à obtenir, une personne stupide ou incompétente pourrait ne pas réussir à le réaliser. En d'autres termes, il souligne que certaines personnes peuvent être tellement incapables ou peu perspicaces qu'elles ne parviennent pas à tirer profit des opportunités qui leur sont présentées, même si elles sont très simples ou évidentes.